Ayoson. The best talaga. The best and morning. Oh my Lord. Oh my Lord. Namamas ko po. My Lord. Gayonon. Maray, mga tugang mo niya na pagkaaga, maray sukwanta. Dekit na traffic dyan sa May Albay Cathedral, Ronald. Itso nagbaril yun sa tinampungon yan. Day pa man natatapos ki maray sumisa, kaya so nagbaril yun po sa tinampo diit. Buda gari, nakabuilo kita kidalagan ngo niyan ta. Oran eh. Dit po so nagsirim babot. Ede ko alam kung dit so nagsirim. Pero ang hearing ko, dit so nagbaril yun sa tinampo. Hello! Good morning, Pilipinas! Olok lang, olok. Olok sana. Eh, magparakiridit. Ano? May daw ako dyan. Ano? May daw ako dyan. Ayan ang bayad ako. Eh, mapung ka na naman dyan na. Anong problema mo? Ha? Tabing mo ugman agad ang ngunya. Nagpara sungo ka na naman na. Pundo daw dyan. Mga nasa ka? Ano? Pigpatabod na ka? Basta kasana. Ronald Baldo sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa lawas mga tugang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Mga kababayan sa bilog na probinsya Canalbay, mga Bicolano sa inman na parte kan mundo. Kasabay niya to dyan sa lawas mga tugang sa panginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Sa kasabay dyan si Jomar Bien, Joshua Bino, si Karen Ala, si Ringman Tabi, mga tugang ang mga report na mga maiinit sa tuya tabing kapalibutan. Sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz para po sa mga bareta in the morning. All right. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Nag-uuran mo niya na agad yan sa may... Suuran baga na pang mayaman? Kaya nga nagpayong ako eh. Nagpayong ako ta. Suuran baga na pang mayaman? Medyo malain Ba't naggatol-gatol pati sa halunan ko? Naggatol-gatol pati sa halunan ko? Di ako na siguro inda. Di ko aram Basta naggatol-gatol, nagtaga-abu-abungan ako ngunyan na aldaw eh. Kumusta lamang po sa tuyang mga birthday celebrants? Mag-text po sa 0928-777-5528 0966-203-0034. Merry Christmas po. Petsa 19 na. Ano mo niya, Ronald? 20? 20 mo niyan? 20 mo niyan na di. 20 na pala na di. Alright, sige. Report tayo. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang Buena Manong Bareta, kasabay tabi ang Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang kaiba si Chief of Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, come in. Yes, BP maray na aga ora na nagbago nan kuan ko boses. Oh, iyon nga. Ako naggatol-gatol sa alunan ko Ako yun na rin mati na sinipon ako. Tawasa kaya manika kun bako ko sa na boss ko padarawon mo ako kanlin sa pasiring diki sa Irakon nga ni isa ko. Irak man niya sa imo. Puro pasan mo sulin sa. Puro pasan ko baga. Puro pasan mo palang sulin sa. Ayong inan regalo niya sa kao. Oo. Niya ko basta sa ko. Nagatubod man sa nako ta. Bala ka na niya ko. Dagit? Tinawa na dagit pa? Daya man dagit. Nahirakon sa na sa kao.
Di ka man pigbunas-punasan ganda plus mo, ano? Pagalsa mo. Dahil mo. Paguli ko, yun ni. Iyon, ano? Ako, Nag-abo-abo na lugod ako. pangyayaris. Natatawa Salamatin ka nagpasiring ka. salamatin sa nagtaw kay itong nagkalot kan lin. Wala na pag kataw anak dili sa third. Bonor senda Bonor bonor. sa thank you so much. Oo, Tapos kay Serenit de los Reyes. Salamat ko no. Salamat. Ay, No. salamat sa pagkatod. Pero may doon. Bi. Aw. Tanaban mo nga salamat. Latosunta ka dyan. Okay, sige. Sa mga dagdag niya itong balita sa BBP, iguang dakulang aktibidad at yan. Ang Bicol University General Alumni Association Incorporated o in short Bugay sa pamamayo kan presidente kay ni na si Presidente Dibar Robrigado, partner natural kay ni ta BBP ang Bicol University asin an Alumni Relation Office sa lindong ni Director Charin Sipcon. Ini may kinaaraman sa pagtaon ni noon Rao Award sa mga nagsipagtapo sa bio na nag-arasinso naging produktibo sa sosyedad ngunyan pig-organisar asin pig-lansar ang search for the 2024 Bicol University Exemplar Award. Ang katuyan kani marikonosir ang mga outstanding alumni na nakakonsigir nin extraordinary distinction asin triumpo sa mga pinili nindang profesyon. Ini ang mga nagsipag-tarapo sa bio na iguanin na mga kontribusyon sa pagdarang onra kan eskwelahan na midbidan sa komunidad sa ngaranin na pagtabang asin serbisyo. Ang mga awardees sa BBP uminagi sa talagang matindiman na evaluasyon base sa criteria kung sa iniguanin 3 selections committee pinapanginotan ni Attorney Alex Nepomuceno, Engineer Vincent Orozco, asin Regional Director kan Civil Service Attorney Bragaes. Sigon kay Bugay President Dibar Robrigado ang mga criteria na pigbasaran kan selection process for abersinda nakalaog sa Exemplar Award. Primero, scholarship 10%, character 20%, leadership 20%, service 40%, sumada 100%. Uni babanggiton ni Presidente Dibar Robrigado ang mga matitinding personalidad na produkto kan Bicol University na konsahin na magserbing motivasyon asin onray ni kan Bicol University pigpundar kan BGO General Alumni Association. Dangugunta si Presidente Dibar Robrigado. Ang top 1 po ay si Ma'am Pay, si Dr. Pay Lauraya ng University President ng Nueva Cáceres. Okay. Then, si Dr. Ramona Rañez Bustamante, President United Nations Association of the Philippines. Then the formerly Regional Director of NEDA, Engineer Luis Banua. The Provincial Administrator, the Provincial Government of Albay, Dr. Cedric Daet. Then the University President, Central Bicol State University of Agriculture, Alberto Napiri. Okay. Then the University President, Sorsogon State University, Geraldine Pulay. The retired OIC Regional Director, Defida Nerita Ocampo Lumerio. The Education Program Supervisor, Department of Education Region 5, Jubren Consuelo. The founder and head writer of Writers, Mr. Howard Bailon Tuangki. Mr. Jasper Erwin Tularba, Justice Ostadler, White Indult Chair. Then, si Congressman Fernando T. Cabredo, Congressman per Distrito of Albay. Congressman, and then meron tayo yan po yung 10 na top 10 na bibigyan ng Distinguished Alumni Award. Ayun. Okay.
So, meron po tayong tinatawag na Presidential Award din. Ito po yung si Dr. Dora P. Bachiller. Siya po yung awardan ng Presidential Award. Then meron po tayong tatlo na bibigyan ng special recognition. Ito po si Police Brigadier General Bernard Yang, Miss Jessica Baruga Barrecho, and Aaron Puna. Yan po yung tatlong magkakaroon ng special award. Okay. So yearly po ito sir na yan na BBP. Congratulations sa mga nagsipagtapos dyan sa Bicol University. And tawan sila rin on Rala 5 at yan sa Marison Hotel. Yes. At magiging guest of honor o matao kin inspirational talk si Congressman Joey Salceda kan 2nd District. Mientras tanto, ang presidente mismo kan Bugay, BU General Alumni Association President Dibar Obrigado dahil managpahudyan igwaman ininin mga award na pigresibi pero luwas sa Bicol University yung Humanitarian of the Year as in Outstanding Public Servant in Good Governance sa BBP sa lindong kan UNESCO. Mga matitindi ining mga nagkapirili. Congratulations sa mga makakaresibin in onra. And pig-orgulyo sinda asin pig sa saludaranin huli sa marhay na ginibuhan na dapat magserbing pangarugan asin magserbing motibasyon sa iba pang mga nagsipagtapos asin magsisipagtapos pa sana nin pag-eskwela sa Bicol University kung baga harigi pundasyon na ini kan nasabing eskwelahan ang Bicol University tabi BP. O yan, ayos, yan lang sa to yung mga dagdag na informasyon. Congratulations sa mga awardees at yan, exemplar award na marireceive ninda gikan sa Espersos kan Bicol University asin kan Bicol University General Alumni Association. Yes, okay. Yan tabi BP ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Di ayos yan. Congratulations tabi sa mga yan, sendo gabos na mga mga nagtarapos dyan sa Bicol University. Yan. Maray na agad tabi sa mga sabi nga sa ibang lugar. Tunay yun. Tunay yun nga. Tunay yun. Bakit wala to? Bakit wala? Bakit wala itong tunog? Madali lang. Madali lang. I-text tabi mga tugang sa inyong mga greetings para po sa mga birthday celebrants natin sa 0928-777-5548 0966-230-034 527 oras po mga tugang sa Pilipinas. Karen Ala nasa linya. Good morning Karen. Karen, nawala. Dumang kita kay Jomar Bien. Happy birthday tabi sa mga birthday celebrants ko niyan. Aramon tado ang report ni Jomar. Jomar, kami Jomar. Salamat VP Henry. Good morning sa mga parantabay location. Digdi ako sa may luwas sa plaza kan Tabaco City sa atubang kan simbahan and pigmomonitor tan sitwasyon mientras na nagkapadagos pa ang Misa de Gallo na pinunang kasubago alas 4:30 pagkaga sin pigil alao man matapos alas 5:30 ngunya na aga pakong dasukon na maray ang tawo kumpara kan mga nakalis na aldaw maski na nga ni bako man mauran and iyo man inan reparo kan mga tao di particularmente kaining mga nagmamantinir kan pa si orden na digdi sa Police Assistance Center sa Kantokan Plaza. And sa pagtubod nila, biko dahilan ta maski marayang panahon BPN bigla na sana pagminabaksakan makusugdauran saro ini sa pigilin ninda na nagkakausatangani na magduwa-duwa ang iba na magpasiring sa simbahan para sa misa Misa de Gallo. Pero sa ibong kay ni BP Henry padagos na pinagpapautob kan lokal na gobyerno, particularmente kan PSO, Public Safety Office, na pagtaon ng seguridad,
may scheme na pigpapautod sa mga oras na ini magpuong kan pet sa 16 primerong aldaw kan misa di Gallo. Nagluluwas na unsing mga barangay sa palibot kay ining sentro ang barangay Tanod aktibado asin kinakaipon talaga na mag-duty alas 4 ang aga sundo na magliwanag ang sistema ang mga tanod o kung sisi ang sinugo kang na hali sa barangay iyon mapasiring digdi sa Police Assistance Center makuha kang attendance sheet na darahon duman sa saindang barangay na papapirmahan sa mga nagjuruting tanod para masiguro kan LGU asid kan PSO na igwa ng ganda mga duty. Partikularmente ito ang pagkaaga na sa mga taga-barangay malakaw, pasiring nigda sa sentro kan tabako, mabantayan, matawan ng seguridad kan mga barangay tanod, sundo sa sinda, makauli pagkatapos kan misa di Gallo. Ang unsing mga barangay na pinagtap kan PSO para mag-duty ang tanod, alas 4 ang aga, iyo ang barangay Bumbon, Tayhi, Bacolod, Cormidal, Kinali, Davino, Rostro, Santo Cristo, Tagas, Basud, Barangawon, Asin San Juan. Anas ini ang mga barangay na nakapalibot man sa nadigdi sa sentro. Matapos na pag natapos ang sendang duty ang attendance sheet iyo ang pipikapon kan PSO sa sendang mga barangay para darahon digdi sa City Hall. Dahil ko lang masiguro kung igwang additional compensation ang mga ini sa duty maaga. Pero epektibo BP Henry dahil lang munya na ikalimang Aguinaldo, simbang gabi, dahil na-record digdi sa siyudad kan Tabaco na mga trouble, may connection kan pag-atindir kan misa di Gallo. Ikukumpara kan mga nakalihis na taon na halos pirming igwang mga trouble, grupo-grupo na mga kabataan na minaparibok pero ngunyan basado sa assessment kan mga pulis na nakaduty digdi sa Police Assistance Center, taha ang mga nagkaplanong magparibok dahilan sa presensya kan dakol-dakol na mga pulis asin barangay tanod duman sa mga lugar na nakapalibot nila sa indang dudulagan in kaso magkausaki sindaki trouble. And naglalawag sinda na mantinidong dahil magkaiguan in trouble sa nagibukan mga kabataan digdi sa City Plaza asin sa palibot ng barangay sundo na matapos ang simbang gabi asin misa di Gallo. Yan BP Henry. Ang mga impormasyon na halidigdi sa siyudad ng Tabaco, Jomar Bien, DCGV. Thank you. Pasko na naman o kay tulig ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Deman lugod maguran. Deman lugod maguran. 5:30 na. Oras mga tugang sa Pilipinas. Ay 5:30 na. 5:32. Oras natin mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGV. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Headlines tayo kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Birthday pala ngunya ni Pading Noel Manalo, no? Oh, birthday pala ni Noel ngunyan. Taka si amigong Joseph Braga. Nyan. Happy birthday, Kang Joseph. LPCC. Good morning, Tabi Sendo. Makapansit daw kita kayo ni Pading ngunyan na libre lamang. Selling mo. Makapansit daw kita kayo ni na libre o ano? Diyan sa Jollycode. Sa iling ko. Happy birthday kay Joseph Braga at saka kay amigong Noel Manalo. Enjoy sa inyong dua. Okay, sige. Okay, headlines ko niyan. 2025 national budget. Dako na nakasingit na proyekto sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Pigaran, na-delayed baga sa pagpirma. Tagari, adalan so iba. Adalan, tadakol lang anin siyang nahiling na mga daiman kasabay duman sa request kan Office of the President. Siningit? May mga isiningit ng mga proyekto na dahil yung magkakanigong dokumentasyon. Saan ba ka na? Ano? Sima na guminibo kaan? Awan singit baga, nagigibo sabay kam. Iyo man ang gada, no?
Doon sa mga, din pwedeng suspitsado ka pa, kung bako congressman, senador. Ay, taan kung pwesto kang baykam. So, duwang Sila nagiribo. Duwang sa kang kongreso. Duman tigpaplanta sa mga dahil na pagkasinabutan. Natapig singit niyan. May, ano daw motibo ta siningit yan, ano? Ang sabi, para na sa karahayan kan mga Pilipino. Yan. Garotik naman na. Ano yun na nagaparataram ng plano nila para sa karayan? Hindi, man kita nagrarahay. Okay. Okay, Comelec, nagpatanid sa mga kandidatong mamumulitika sa ayuda ng gobyerno. Ay, bay na, boss. Para talam. Bay na, para talam. Mientras tanto, ikatulong impeachment complaint kay VP Sara isinangat kan sarong grupo ng religious personalities. Wow, grabe rin. Pagchirismisan, ibinagbawal sa sarong banwaan sa Pilipinas. Bawal ang chirismisan pa rin. Oo. Pangyat. Hindi, ano, may ordinansa rin. May ordinansa, May barangay. ordinansa. Bawal ang chismis. Oo. The best, ano eh. Pag napatunayan ka, ma-community service ka, tapos may kwarta pang bayad. Maray ini Maray ini. Kaya nangyari, binunan ka sarong barangay, tig-ararog na kan iba pang barangay. Naramdaman mo ka ito, hindi ko nangyari sa garon sa Legazpi, may sarong barangay ordinance na igwakaan. Garon din ang kalusot sa sanggol ng panusod ng pig-review. Ano, gari ko kan sa tuya ka ito eh. Sige, research ka pa di. Gari ko kan sa tuya di. Alright, guarantee letters hali sa DSWD. Pwede nang i-request sa Malasakit Center. Si San ma-request? So, pasyente. Okay. Dati pa, ano baga, sinuspindir ini ka November, bayadan tango na ngayon sa mga bayadan sa mga provider. Ngunya, big para question ini ni Senador Bongo. Duman sa, ano yan, committee meeting, nagpayag ang DSWD na inamindaran mi na ngayon tabi, Your Honor. Kaya, dahil na maduman sa regional office, duman na sana sa Malasakit Center. May mga requirements na kinakaipuan na ipresentar. Okay. Understand tong ACAP guidelines, pinasimple para sa target beneficiary sigon sa DSWD. Kaso ni Mary Jane Veloso, pag-aadalan mo na, bago magdesisyon kung tatawan ng clemency, sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Masararo, masinpatas na investigasyon, igigibon kang Kamara de Representantes, may kinaraman sa issue kan PhilHealth sa pagbalik nila sa Enero. Kaya na tinuting Philippine Polymer Banknote Series, iprenesintar na kan Bangko Sentral kan Pilipinas. Wow. Pon sa Lunes, ilulos na ni kang BSP, kaya lang, dumango na sa Manila sa limitadong bilang. Tapos pag Enero, nationwide na. Anong klase? Denomination na 500, 100, saka 50 pesos. Ayun. Yes, anong itsura daw kay na de? Itsura kan, so mga nakabugtag duman, so mga hayop baga na nagsisimbolo sa Pilipinas. So, nawara na so mga bayani. Sa tawo baga, sampay bahari yaon si Magagom na Aquino? Wara na ito. Wara na. Gapos itong mga hero baga. Wara na. At mahiling hayop na. Mga hayop. So mga bayong. May mga paliwanag banduman sa niya. Ano ba yung problema kaampad eh? Tagusto din ng haraliw ng tao dyan sa likod. Di kuwan masabutan iyan. Baka pigarog sa ibang mga nasyon baga day man kaan. Baka sa pero natatahaya pang isalida mo mga tourist destination gayon. Para da magkaiguaning maywas na karawan ang Pilipino sa biodiversity. Ako sa iling ko dapat mga location na lang gayon lugod. Araw kan mayon volcano yaon sa 100 kita de. Butan karo ko. Yaw pa manggaro sa iba pero ang nawara talaga itong kunyan. Itong mga tao. Mas maray suhayo pa no, kung sa tawa no. Maray na nayo sa feeling magpagkatawo. So, tao, gano'n ka paghayo. Sorry po. Tao po. Pilipinas. Excuse me po. Nahilingan ni nagkakaalarmang halangkaw na level ni holiday online shopping fraud. Ang Pilipinas. Ayan, kaya dahil na magparakuruklik, kan mga bigmadarang mga message, dahil magpara madagka sa mga pig sa taong mga diskwento, magpasiguro para na imalanse.
Yan. Okay, AKAP kan DSWD, dinipinsan kang Kamara de Representantes kontra sa mga batikos ka mga kritiko. Na? Asin tinawanin doon na bakuining pork barrel. Ano nga yan? Referral. Bata, ma-eleksyon. Ma-eleksyon pati. 26 billion. Ang pinagkamagayong kutakan, nung yan na eleksyon, dahil dapat ki-mag-release na ayuda. Ay, igubagan ko niyan. Ining 45 days 10 days na before, dahil pwede mag-release kan mga akap-akap. Bako may Kuda inapubara na permit so Comelec na 5 ayuda? Pero 10 days before kang kunyan, election day na pwede. Campaign. Oo. Ano, local o national? Ha? Local o national? Ay, hindi baga. So, national ini na akap baga, DSWD ni. Kaya lang, may mga referral baga rin kang politiko. Aday, Dex. Ngunyan, pag ang politiko ay nag-referral, iyo na briefing baga. Iyo baga ang orientation. Iyo baga may naharampang sa distribution. Tapos, iyo na announce kan payout. Oh, correct. Although, ang nag-payout kaya sa mga empleyado kan DSWD. Ngunyan, bawal ang politiko na. Sabi ninda. Ako. Ano hindi pa before national and local campaign? Ako. National local campaign Before election. 10 days before election. Salbata ng pangyari. Kaya doon, 10 days before election mismo. Oo. Pagkatapos, sa ibang programa, kan DSWD, apera kan AKAP, Buda, AIC, pigtugutan ito na maski campaign period, implementar. Akabo kung mag-comment ka. Gary, bako kaya, kuan eh. Puro talang pag-abot sa implementation, iba? Basta yung AKAP, may referral na hali sa congressman. Dumanda sa 26 billion next year, 20 billion para sa congressman. Tapos 5 billion para sa mga senador. May referral. Hindi pork barrel. Irak man. Magrelansiyan na naman kita. Di na kita magparelansiyan. Relansiyan na naman kita. Basta, yun na yan. Siyan relansiyan tabaya sa Pilipinas. Bayan na para relansiyan. Malansi. Okay, so yung BP, sa mga mapasirya, bukas na tabi ang mga airport duman. Nya. Kumusta na pa rin sa biyahe sa may Ragay area Buda? Okay na, okay na, no? Kunyan, 30, stop and go. 30 minutes na talaan. Okay. Bawa ali sa Bicol, 30 minutos ka mong madaralagan. Nya. After 30 minutes, mapundo ka mo. 30 minutos. So, duman naman sali naman sa Manila. Nya. Then, anticipate basta one way pa, dahil pang-update kung pwede nang agihan sa two-way. Then, anticipate ni kang kuwan ang update duman, pinundo so reblocking. Then, anticipate ni. Sa tuya ng mga so reblocking opisyal. kaya duman, sinabay so mag-ibong na tinampo. Iyon na nga. Tul-tul bagang kaisipan. Agad-akan highway patrol group na kung pwede sa wrong lane sana. Oo. Wala nata nag-reblock. Sinarabay na. Nata nag-reblock na yun. Naguran. Kalbat. Okay, so yan, may alternatibo na pwedeng agihan sa mga light vehicles na. Itong Santa Elena Kapalonga Bypass Road. Balda mo kayan sa Bagong Silang, tapos diretso kang Cam Norte, dahil tapos balda kang Sipokot. Light vehicles lang. Pero expect na Ang masira mong kuta talaga na alternatibo. So, arde ko na, so train nga sa ligas, bide ko na nailing, Di pa nadangon. nakakabalik baga sa trending day. Dahil na baga? Ano daw nangyari? Hindi, wala na nga ni. Basta wag kong itong magparauran dahil na nagbalik. Dahil na baga nagbalik sa tren? Ay, nako. Okay, yung bigla mga headlines sa Todyang Kampiwise Enterprises sa napon sa namin sa Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oras ng Ticket City. Basta radyo PYS niyo yan, 24/7 konektado kung mong pangkidaing load. From Newspace, yun po si Mardela. Good morning. Thank you, Paringan. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Hain na so 30. At yan sabi ko ba pag ang trend biyahe sa tuya, piga para kung na kita, piga para panamit na kita, pirang beses na napupundo ang trend, babalikan tayo yan, ha?
Babalikan to dyan mga tugang. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan tayo yan mga tugang. Makalipas lang kainin ng mga bareta. Hali po dyan sa luwas. Ay, sandali. Hindi ko na. Sandali lang. Talay ko na pindot yan. Okay. Sige. Bakit? Bakit wala? Wala. Yan. The best. Tila ba kung kailan lang, ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, dapat ay mag-awitan. Karen Ala, nasa linya kami, Karen. Yes, VP, may paliwanag na ang Legazpi City Office of the Persons with Disabilities Affairs sa mga qualification nga ni makakuha ng PWD ID and disabled person. Dangan ano nanggad ang tigabasehan tangani na konsideradong PWD ang persona kasunod inikan ipigrekorta sa mahigpit na patakaran kan PWD Affairs Office sa mga PWD na nagmamaot na mag-apply asin makakuha ng PWD ID. Sa entrevista kan DCGB News kay Marilyn Gomez na inkargado kan opisina kung sa qualification and pagurulunan, basis man gatab ibipininda ang medical kan aplikante tayaon nang gadyan ang kriteria. Halagad bako. Bako ano? Bako? Bako talaga. Hello, baby. Go ahead. Hello, baby. Halagad bako. Alat ko Karina. To the point. Ano ang mga basihan para ang sarong persona madeklarar na PWD? Go. Number 1, may hearing disability, intellectual learning, psychosocial at mental disability, may speech and language disability, may visual disability, may cancer as in rare disease disability. Dapat iguing papafil apan na non-apparent certificate sa doktor. Nani na ma-assess kan doktor. So ano? Tila ba kung kailan lang? Kanta naman. Tayo ay magawitan. Pasko na naman muli. Ang araw nating pinakamimiti. Pasko na namang muli. Pasko na naman, okay, tulin ng araw. Alarmario nasa linya. Good morning, Padingal. Pasok ka. Kamin pa de. Ay, ano na Ronald Tabe? Ano na? Padingal. Hello, brother. Yes, Morning. go ahead. Ang Iman Lugod sa buhay ta. Ang ano? Ano na nangyari? Gari may problema kita eh. May problema talaga. Gari ang problema. Bako man sa dyan sa unit nindo. Garo digdi. Iyo. Garo digdi. Basta Garo okay digdi. na. Oo, Okay bako na, man sa indo. Sa digdi sa laog. Okay. Okay, sige pa de. Go. Ayos na, pare. Sabi ta, mangyari man lugod sa buhay ta, ang kabutan kan Diyos. Sa tuyang personal na kapritsyo. Yan ang mensahe ngunyan sa ika-5 aldaw na misa di Aguinaldo bago ang Pasko. Ang anonsasyon kan Anghel kay Maria na siya napili kan Diyos ina kana umboy na si Jesus na may dakulang misyon sa kinaban. Sa ibong kan pagiging Birhen ni Maria, tulos siyang nagtubod sa bareta ka. Kanano? Kananghel? Wara talaga. May problema. Sino ang problema ka iyan?
O sige daw. Thank you paringal. Thank you O 30 daw si Joshua. Tistingon ta daw si Joshua kung okay. Nagwara talaga Tistingon ta daw si Joshua kung okay man ang kamugtakan ni Joshua. 10 minutes bago mag-alas 6. Kami Joshua. Yes, good morning, BP. Iba man talaga pag may inspirasyon oral daw Iba ang tanog Iyon man talaga. iba man talaga. Pag dakul ang yan nababanwit. Pag dakul ang mga barkada. Opo. Okay. Ayos, go. Yes, good morning, BP. Good morning sa mga parantabay sa dagdag niya itong bareta sustenidong higos asin dedikasyon sa trabaho. Ini nipigpromisa tabi BP Henry ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa mga Bicolano sa mga maabot pang taon na sa iyang pagserbisyo bilang Director kan PNP digdi sa Bicol Region. Ini kasunod ka na kasuod nagselebrar si Dizon kan ika-365 inot na taon niya bilang Regional Director digdi sa PNP Bicol area. Sigun kay Dizon sa maabot 30 taon niya bilang pulis, ini masanaan na inot na pagkakataon nagsaron taon siya na nagserbisyo sa iyang dinakulaan. Ini kaya si Dizon tubong sorsogon. Sigun sa nasabi ng direktor, major accomplishments kan PNP Bicol sa laog din sa taon niyang liderato. Iyo ang pagpapakalat niya ng mga kapulisan sa Bicol Region tangali nang maiwasan ang mga insidente sa palibot. Siring man, mas napalangkaw umano ang tiwala kan publiko sa mga kapulisan. Ang pulisiya kaya ni Dizon digdi sa Bicol Region, 90% kan mga pulis, iyo ang dapat nakadeploy sa palibot para sa manlain-lain na field duties. Halimbawa na digdi, iyo ang pagmanehar ka na bulos ni na trapiko kung kaya igwaman ni mga naglilibot na mga motorcycle asin bicycle patrol. Ining motorcycle asin bicycle patrol ang katayuhan kay ni sigun kay Dizon iyo ang mas mapahiwas ang police visibility sa palibot. Siring man iyo ang mas marikas na pag-responde sa anuman na mga emerhensya na pwedeng mangyari sa komunidad. Ining motorcycle asin bicycle patrol iyo ang naglilibot mo na para nintras tigdi sa Legazpi asin Daraga area asin tigiling-hiling na mas ma-expand pa ini sa manlain-lain na lugares tigdi sa palibot ka na Bicol. In fact ngani, so Albay Police Provincial Office magkakaigwa naman sa intang sadiring version kini asin ilansar sa maabot na Lunes Picture 23 kay ning bulan ni Disyembre. Sigun kay Dizon nakatabang ang sendang mga Oplan Galugad, Oplan Sitan na nakapokus sa crime prevention, rapid response asin ang pagpapahalang kaungani kan tiwala kan publiko. Kung kaya nagpromisa ining si Dizon na sa mga maabot pang taon kan sa iyang pagserbisyo digdi sa Bicolandia sa iyang sadiri mismong lugar, daing patod na paghigos asin daing patod na dedikasyon sa trabaho para maserbisyohan matawanin matrangkilong aldaw ang mga Bicolano. Yan tabi BP ang dagdag na storya. Joshua Pino, DCGB. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, Happy birthday. sana'y mausog Mo kami. Happy, happy, Happy birthday po kay Noel Manalo. Mabuhay. Thank you ngaya sa greeting. Pan-amigo. Salamat tabi sa bihon. Alas 3 bagayaw na ko digdi. Pipadaraman sanaan sa delivery. Happy birthday. Pipadara. Di man kayo po na magdigdi ka. Ang nasa 600 man sa nang good for 10 diyan sa uyan baga sa pag-orderan. Amigo, happy birthday Noel Manalo. At saka happy birthday po kay Joseph Braga ng LPCC. Marinaga tabi sa mga birthday greetings natin, mga birthday celebrants natin.
Good morning kay amigong Nonito Gaviria. Maray na agad tabi sa Indo. So mga may birthday dyan, o na tabian sa tuyang pasada kan mga celebrants tabi sa morning hearing. Good morning Henry. Merry Christmas po. Sana makakuha tabi ng wish. Day mo kumantabi matatao ng kiwisyo aki mo. Taday magkidetalye tabi. Bata nakabakal na kami kasahapon gabos. Kan mga kwan, kan mga wishes, kan mga wishes tabi, nakabakal na po kami kasuhapon. Dapat nag-text po kamo kiatab-atab para ay iti-text baga. Buda, so, ang pangaran, edad, address, buda, contact number, buda anong wish. Kasuhapon po, nakumpleto na ni Ate Shara, Leron, buda ni si Ate Jasmine Baluloy, buda tabi si Ate Mariel, na kumpleto na ninda sa mga kaipuhan na mga ngunyan, maparatos na. Sige na nga na ang paratos mikan mga regalo digdi sa conference room kan DCGB. Day na po abuton ma'am, pasensya na po, dapat atab-atab po kita ha. Happy birthday kay Bayot from Maymay. Kaya good morning, can we ask if possible Lupi Road hapot po rin to? Ay possible pa ang tinampo, kaya lang delay sana, may delay lang ha. Possible tabi ang tinampo pasiring sa Manila. Nagihan, kaya lang po may delay. Yebo, nalamos tabi BP Sutre, nagparauran, tayo na nga ni Sutre nawara. Weather lang yan, kung si say nakatukaw, hinali si Ninoy, taaram na dis habo paramdumon. Gusto indang lingawan, pero dahil pwede daw anon sa indang gibuhon. Yan. Good morning kay amigong Jonas Rosal Marinaga. Magandang umaga tabi, happy birthday Henry M. Sa kuyang tugang na si Kuya Elmer. Mula kay Eileen Ramir at saka kay Joshua. Happy birthday Kuya. Good morning daw, Bahado family sa humapon, lalo na kay Mamay Del and Daddy Manding. Natabong mabukas kay Radyo Makusugon po talagang pampukaw sa Kataraning May. Merry Christmas Kuya Hen. Yes, maluya ang signal digdi. Ay harayo naman kaya po. Samar po kaya harayo naman. Pakigreet po, happy 90th birthday kay Lola Titay ng Malabog. Greetings from family. Salamat po. Good morning Tabi. Kay IG ng Ireya Ginubatan, avid listener ng Morning Hirit. Salamat po. Good morning Tabi sir, digdi sa Puting Daga, Barangay 18, lalo na sa pamilya Arena. Pirmi po na nagdadangog si Permani Barroso and Peralta family, makusog po digdi ang radyo. Salamat po. Salamaton. Wara buaya sa denomination kan kwarta. Ay giday ko ara bilingon ta na sana. Good morning Tabi Henry M. Grabe na ang traffic sa Legazpi Roal daw, kaso ay totoo ang observation mo. Kaso hapon alauna ako nagluwas, ay nako grabe. Nag-ikot kami kaso hapon kan sa mga wishes. Tabi nag-finalize mi sa ibang lista. Grabe na ang traffic buda. Naglaw ako diyan sa Ayala Mall sa Iraram. Nakapirang ikot ako Ronald. Nakapirang ikot ako alas 3 ang mga alas 2 ang hapon. Di ako nakaparada, luminuwas ako. Grabe. Pakigreet po sa sakuyang tugang Dr. Jose Nasol. Belated happy birthday kahapon. From Ton Nasol, listening po from Malulos, Bulacan. Merry Christmas, Bicolandia. Inugakan ako umuli. Grabe traffic. Minimum 20 hours na biyahe. Totoo po ang napigtatara mo. Good morning Tabi sa mga taga-Salugan, Kamalig Albay, nagsimplang 3 rider, madiklom kaya sa may reblocking. Sabi ni OGM, nailing muna. Happy birthday po kay MAFC Chairman Nelson Balingit. Greetings from Agriculture Office of Santo Domingo Albay, Rio Ben Balete. Sige. Good morning Tabi sa mga taga-Burgos, lalo na sa Mallorca family. Salamat po. Kuya Henry, good morning Tabi. Kuya Henry, bagasala Tabi caption na Misa de Gallo, simbang gabi, Tagalog, ang nata yun, anong caption ngunyang pong aga, ang caption na nailing ko sa Misa de Gallo. Kasubanggi Tabi isupig, igo kita kasubanggi Ronald. Misa de simbang gabi. Baka sunailing mo po, so kasubanggi yan.
Bako yo, ang pigkukwata Ronald sa dapdap ano? Dapdap, di ba? O, na so sa dapdap. Ili nga daw tabi, madam, uning texter ta, paki-check daw tabi kung baka sunahiling mo na nagluwas mo yan sa Facebook mo. So kasubanggi. Bako yo, Ronald, daw kaya ang pigi-eri mi po dyan sa Facebook Live. So sa DCGB, live na 3:30, Misa de Gallo. Tama, yung caption na nailing ko kasubago. Baka so nahiling mo ngunyan pagbukas mo kang Facebook mo, so kasubanggi iyan sa dapdap. Nasimbang gabi tayo, baga pwede bagang minadalagang giyaray sa timeline kang Facebook, buda sa oras, di ba? Pag-check daw tabi, madam, takon sa ladi. Ano yan? Pag Misa de Gallo, pagbanggi. Misa de Aguinaldo. Day, ang Gallo po, early morning. Kaya nga ni Gallo, turaok yan. Diba? Ang Misa de Gallo, so early morning mass. Ang Misa de Aguinaldo, itong so banggi. Yan, simbang gabi. Sige na po, madam. Pakiling nga daw tab, isunailing mo sa Facebook kung anong caption tab, anong oras ito, kung pirang oras, ha? Taba kasunailing mo, so kasubanggi po ito na nailing mo niya na aga. Sige na, madam. Takon medyo may diferensya, ipaayos ta po tulos. Taba ka na palingaw so sa muyang pag-iriba, ha? May tindang so manlatik sa may Albay Bakery. Adae, ibusan niya on dyan. Ibusan niya on kay Manay. Good morning, Tabi, sa Indogabon. Dakulon pa ini. Baka igwapa. Balik ko pati nababasa so Rawit David ni Pading Ray. Lalo na ito. Good morning, pakibati po si Marina Lusabia. Asin sa gabos na maigos na opisyalis kan Barangay Buyo, Piodoran, Albay. Happy birthday po. Lalo na kay Cap Nario Milarpes. Ay, di pala ito birthday. Greetings lang ito. Greetings lang pala ini. Kapitan Bert Nario Milarpes. Alright. Good morning. Sa mga listeners ta, Benji Dapogi, kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Isplana, Richelle Capili Asejo, Correria Lubit, Vilma Marquez and Monte. Marinaga Tabi, sabi ni Noel, warang problema bihon man sana, maray ngani, tabako litson ng pig-agad mo. Actually ko ta, Noel, agadon ko sa imo ko ta, litson ko di, makasupo ko naman. Litson na baka pa de. Litson na baka, nagadon ko ta na. Pero gari makasupo ko naman. Yo, ipatod mo na lang sa Grab o kung ano ang parahato dyan, sa sikad-sikad o ano. Kung dapat sumay makina, bako so sikad-sikad may gota. Makahaloyan, makaabot, makatapos na ang programa ko, dai pa. Ang mga balita susunod. Magalipas lang kan mga patalastas. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, de itaman mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ni pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ati Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay.
Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Si Ron Rosal, si Ron Rosal, si Ron Rosal sa imo ipadagos. Si Ron Rosal, si Ron Rosal, si Ron Rosal, lider ako matano. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man serbisyo orom sa gabos pako politika. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man serbisyo orom sa gabos pako politika. Lider ako matano. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Pilipinas, alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, revised dress code kan Civil Service Commission, pigtugutan ang mga empleyado na magsulog ng uniforme base sa indang gender identity. DPWH Bicol naghagad ng dispensa sa mga naapektaran kan magabat na bulos ng trapiko sa Andaya Highway. 2025 national budget dakulang nakasingit na proyekto sigon kay PBBM. Pagchirismisan, ipinagbabawal po sa sarong banwaan sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, WHO, ikinadagit ang pagbawal kang Israel na makalaog sa Kamal Adwan Hospital. Business News. Business News, Department of Agriculture nakipaghuron sa Pakistan as in India para sa importasyon ng 2 milyon metriko toneladang bagas. Health News, tips para maprebentra ng oral disease ipinaluwas kan WHO. Detalles, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Pigtutugutan po sa irarom kan revised dress code kan Civil Service Commission.
ang mga empleyado kan gobyerno na magsuulog nin bado base sa indang gender identity. Sigon kay Civil Service Bicol Regional Director Attorney Daisy Ponsalan Bragais, katuyuhan kan pagbabago na maging mas inklusibo asin bukas sa manlain na gender expression ang opisina kan gobyerno. Sinabi ni Bragais na sa ibong kaini may mga exception kung saan depende sa corporate culture kan kada ahensya arog kan mga government bank kung saan pwedeng may partikular na regulasyon o dress code. Dagdag pa ni Bragais, ang resolusyon manungod sa revised dress code permado kan Agosto ngunyan na taon alagar ngunyan sa naining bulan kan Disyembre ipinaluwa. Mientras tanto, naghagad po ng dispensa ang Department of Public Works and Highways Bicol sa gabos na mga naapektaran kan road stress sa parte Kanandaya Highway sa barangay Kabutagan, Lupi, Camarines. Matatandaan na nagkaigwan ng soil erosion sa lugar na nagkausan ng ulang sa bulos kan trapiko dahil ang tapig papaapod o pigapautob ang one-way lane policy. Sa entrevista kan DCGB News kay DPWH Bicol spokesperson Lucy Castañeda, nagpadara na sinda nindugang na puwersa tanganing magtabangan sa mga lakdang para maibalik ang 2 lanes na bulos kan trapiko sa lalong madaling panahon. Aminado man ang opisyal na igwang dilapidated portion sa lugar, kaya nagkondusir sinda nin reblocking alagad biglang nagabat ang bulos kan trapiko dahil ang peak season ngunyan na holiday season. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Chief of Police Kanuwas may suwestyon sa Sangguniang Bayan na rebisaron o amyendaran ang Transport Ordinance kan lokal na gobyerno. Jimmy nasalita sa report. Ipig suwestyon ni was Chief of Police Police Major Nathaniel Jacob sa Chairman Committee on Transportation sa Sangguniang Bayan sa lindong ni Kagawad Arvin Ricarte na kung pwede rebisaron o kung pwede amendara na ang ordinansa sa mga violation sa trapiko sa awas. Ini sa rason na kaito pang marahay ang ordinansa harababaon ang penalidad. Ikadawang punto ni Chief of Police Jacob na kapag-igwa sindanin mga traffic violators na nagkakadarakop kung dahil nagbabayad nin penalidad, dapat sa angatan na tulos din kaso para dahil magdarakulaan payo kan na mga violators. Sa ibong nalado, komitido, ang Chairman Committee on Transportation na tatawan nila ni natensyon ang duwang suwestyon na ini kan presenting Chief of Police kan UWAS PNP. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB. Biging ganyar po kan DOH sa Bicol Region. Ang publiko na maging praktikal asin ligtas dahil magpaputok mo niya na Pasko asin pagsabat kan bagong taon. Sa abiso kan ahensya, pigasabi na kulog sa payo ang epekto kan pagputok o pagpaputok kon madidisgrasya o sisay man ang miyembro kan familia. Nagkapera sa maraot na epekto kan paputok yon pagkaputol kan guramoy, kamot asin iba pang parte kan lawas kapag naputukan. Helang sa baga o respiratory issues arog kan malalang abo, hika o allergy. Pagkapaso sa kulit na pwedeng magresulta sa ibang kondisyon. Apera kay ni posible man na maapektaran ang panghiling asin pagdangog nin sarong tawo. Pasiorden sa Legazpi, panagos na pinagbabantayan. Report kay Al Armario. Dagos man ngunyan na pigutukan kan gobyerno lokal di sa Legazpi City an pasiorden sa liderato ni Alcalde Pido Garbin Jr. asin suporta kan mga law enforcers. Siring man ang iba-ibang sektor, kooperasyon ang pigahagad ninda sa publiko para mamantener padagos ang pasiorden. Lalong nagapastuhan bagong taon, siring man ang nagraning eleksyon sa Mayo, ang padagos sa ngunyan na pigatrabaho kan mga intelligence team. Bako sana sa sentro, kundi maging sa mga rarayong barangay, padagos man ang pinagbabantayan ang hero-hero kan mga kontra-gobyerno. Padagos ang
na makipagkooperar ang sa magayon na pasyo din kan Legazpi City. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya to na mga bareta. Report, hali kay Joshua Bino. Mga residentes naman kan Barangay Tabon-Tabon, Barangay Piña Francia, asin Barangay Dinoronan sa munisipyo kan Daraga Albay ang magbibenepisyo sa libreng magbibenepisyo ni na libreng serbisyo medikal asin dental ngunya na aldaw Disyembre 20, 2024 sa nagapanagos na Christmas Medical Dental Caravan sponsored kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay katuwang ang Municipal Health Office. Magpuon alas 8 ang aga sundo alas 2 udto ngunya na aldaw nakalatag ang libreng serbisyo medikal asin dental sa Barangay Piña Francia Covered Court na pwedeng partisiparan ang mga residentes na naunambitan niya itong tulong barangay, partikular na ang Tabon-Tabon, Piña Francia asin Doronan. Sa pahayag kan lokal na gobyerno kan Daraga, yaw ng pag-inganyar kay sa nasabi ng mga residentes kan tulong barangay na aprobitsaran ang pagkakataon na ini. Ang Christmas Medical Dental Caravan, iyon may katuyuhan na maglibot sa mga barangay lalo na itong harayong lugar sa munisipyo kan Daraga Albay. Tangan ay masiguro na ngunya na pagsalamat kan Kapaskuhan asin bagong taon, iguanin marhay na salud ang mga Daragenyos. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nasa linya po si Jomar Bien, lokal na gobyerno kan Bakakay, nag-receive ni award hali sa Department of Labor and Employment. Sa Sarong Award ang naresibi kan lokal na gobyerno kan Bakakay kan nakali sa naldaw hali sa Department of Labor and Employment. Ini iyuan award dahilan sa bilang outstanding program partner in the implementation of TAV o ang TAV iyo ang Technical and Advisory Visit. Ini sarong programa kan DOLE na nagtatabang sa mga small and micro businesses na makakomply kan sa indang labor standards. Ang naunambitan na award iyo ang rinisibi ni Mayor Edsel Villesa sa ginibong awarding diyan sa Siyudad kan Legazpi. Sinabi ni Mayor Villesa na patunay sa na ini kan dedikasyon kan lokal na gobyerno kan Bakakay na matabangan asin na masuportaran ang mga programa kan DOLE para sa kapakanan kan mga saradit na mga namamanwaang Bakakayano. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang alas 6:16 oras po sa Pilipinas, padagos kitang unyan sa mga bareta, medical assistance o guarantee letters hali sa DSWD pwede nang ma-avail sa mga malasakit centers para mas lalo pang mapadali ang serbisyo para sa mga pasyente, lalo na ang mga nagitios. Inanunsyo kasuhapon kan Senate Committee on Health sa pamamayo ni Senate Committee Chairman Senador Bongo na mag-issue na nin guarantee letter o mag-issue ng guarantee letters ang DSWD para sa mga pigahagad na medical assistance sa gabos ng mga malasakit centers sa bilog na nasyon. Sigon sa DSWD, pinag-revise na ninda ang sarong memorandum circular kan ahensya para formal nang maging available ang medical assistance fund ni kaini sa mga pasyenteng marani sa mga malasakit centers. Sigon kay Senador Bongo na midbid na arkitekto kan malasakit centers program, dakulang bagay sa mga pasyente na dain ninda kay puan pang magpasiring sa mga regional offices kan DSWD para makakuanin medical assistance. Tugma daw ang sinabi ng bagay sa katuyuhan kan malasakit center na irani ang serbisyo sa namanwaan lalo na mga sa perso na nakapos ang panggastos. Enot kay ini, inanunsyo kan Department of Health na ang pagdangog kan Committee ni Senador Bongo ang padagos na pagbulos kan pundo para sa mga malasakit centers. Sigon man kay Secretary Ted Herbosa, o daing sisay man na pasyente ang pasayumahan kung inimagrani sa mga malasakit centers.
Pinasalamatan man kan sekretaryo si Senador Bongo dahil sa uminabot sa 15 milyon na Pilipino ang natabangan kan mga malasakit centers. Dakula po ang nadiskubring nakasingit na proyekto na day kaibahan sa mga orihinal na proposed 2025 national budget. Kaya kaipuhan pang pag-adalan ininin marhay. Ang siring na bagay, sinabi ni Presidente Marcos Jr. sa ambush interview kasunod kan pagkapindyente kan pagpirma sa 2025 General Appropriations Act na dapat kuta na pipirmahan ngunya na aldaw Disyembre 20. Sigon kay PBBM, ang mga isiningit na proyekto day kaibahan sa budget request kan ehekutibo. Kaya kaipuhan na mapag-adalan kung kaipuhan mananggad ini o dahil bako malinaw kung saan napapaduman ang kwarta. Sinabi kang presidente na gusto niyang makasiguro na ang 2025 national budget mapapaduman sa mga importanteng proyektong prioridad kan gobyerno asin bako sa mga nakasingit na proyekto na bigla na sanang nagbutwa na ipinasar o sa ipinasar na national budget kang Kongreso. Tinawanin doon ni Presidente Marcos na maingat sinda sa paggamitin pondo asin gusto kaining makasiguro na ang pondo kan gobyerno mapapaduman sa mga prioridad na gagamitan kaini. Dahil dahil pwedeng ibalik sa Kongreso ang inapurbaran na national budget para sa masunod na taon. Sinabi ni PBBM na nasa ehekutibo na kung arin ang inoton asin arin ang prioridad para sa interes kang nasyon asin mga Pilipino. Nagpatanid ang Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato para sa 2025 midterm elections na daipagamiton sa politika ang ayuda gikan sa gobyerno. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ano man na distribusyon asin suporta o tabang dapat na pamahalaan kan mga opisyal asin empleyado kan magkakanigong ahensya kan gobyerno na daing mansya konsisay man ana politiko. Daiman pigutugutan ang pagbugtak ng campaign tarpaulins sa opisina kan implementing agency sa laog ng 45 aldaw o 45 days election period. Bawal man ang distribusyon ng tabang sa irarong kang programang Assistance to Individual in Crisis Situation o AX kan DSWD 10 aldaw bago ang eleksyon. Apera sa medical, educational asin burial assistance asin ibapang kaparehong suporta. Tinamanin doon kan COMELEC na ansisay man na mapapatunayan na magsuhay sa direktibang ini, pwedeng makulong o dagos ng madisqualify para sa 2025 midterm elections. Mga tugang sarong grupo po nin religious personalities asin mga abogado ang nagsumiter nin ikatulong impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte kan Huwebes, Disyembre 19. Pinanginuta ni Attorney Amando Vergil Ligutan ang pagsumiter nin reklamo sa opisina ni Secretary General Reginald Velasco. Ang grounds for impeachment na pinag-ambitan ka nagrereklamo, yan culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, plunder and or malversation, bribery, graft and corruption as in other crimes of betrayal of public trust. Sinda Camarines-Sur Representative Gabriel Bordado as in Ambis OWA Representative Lex Anthony Colada ang nag-endorso kan impeachment complaint. Ang mga nagsumiter ng reklamo yosin the fathers Antonio Lombiao, Joselito Sarabia, Joel Saballa, Rico Ponce, Dionisio Ramos, Esmeraldo Reforial, Daniel Franklin Pilario, Stop Corruption Philippines founder Simon Serrano, Stand Up for God, Sugod, Rosary Group lead founder Wilfredo Villanueva, Pinkitam, Union of People's Lawyers in Mindanao, na pigrepresentar kan Vice Chairman kaini na si Joel Lahinay, Mario Loreto Lopez as in Attorney Chanel Obrey Gianan Gomez. Ang 70 pahinang reklamo may kinaraman sa questionabling paggamit ni Duterte kan 612.5 million pesos na confidential fund na nakatagama sa Office of the Vice President o OVP as in Department of Education. Ang kaso nagugat sa investigasyon na ginibo kan House Committee on Good Government and Public Accountability. Mga tugang sa rupong barangay
sa Banwaan kan Binalunan sa Pangasinan. Ani pinagbabawal ang chirismisan asin pagpapalakop nin fake news. Dahil kapag nadakop ang sisay man na nagsuhay sa patakaran na ini, igwang magkakanigong padosa na hampangon. Sigun sa pahayag kan dating barangay kapitan kan Kapas sa Binalunan, Pangasinan na si Danilo Tabukol Sr. Ang bagong ordinansa ini nakatabang sa pagmantener kang karahayan sa indang komunidad. Ang nasabing ordinansa ay pinautob para pugulan ang nakatuudan kan mga tao na pagpapalakop nin chismis na nakakaraot sa reputasyon nin sarong tao. Ang mga mabalgar digdi sa primerong pagkakataon, susuguo na magkondukta nin community service asin magbayad nin 300 hanggang 300 pesos, 500,000 o kaya 500 pesos para sa second offense asin 1,000 pesos para sa third offense. Dakol man na mga nagtinon na ipinautob na ordinansa alagad para sa dating kapitan ang kamaubutan kay iniyon para sa ikakarahay kan residente. Dahilan sa magayon epekto sa Kapas, ipinautob man ang anti-chismis ordinance sa ibang parte kan barangay sa Binalunan o sa iba pang barangay sa Binalunan. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas po kay ni GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedro
ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman ta, serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. O naman nakadipisilan, ayaw maabot na liwanag. Ano man napigagyan sa buhay, ayaw kanin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod pagkamot at maghadi sa sakton ng mga puso. Magkarosan kita pa doon sa mauswag na banwang daraga. Ang lokal na gobyerno kay ba ninyo, katwang asin magpapayaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon, mga daragenyos. Pagbati, gyalin kay Acting Mayor Junji Haushan. Payaba ninyo, payaba man kamo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. GB News Express. GB News Express. Sa mga baretang yan sa Luwaskan, Pilipinas, ikinadagit po kan World Health Organization o WHO anday pagtugod kan Israel na makalaog sa saindang International Medical Team sa Kamal Adwan Hospital. Ara sabing ospital,
yung inatake kan Israel sa pagtubod na pigataguan ini kan mga militanteng Hamas nagresulta sa grabing danyos kan ospital kung sain dakol na mga pasyente dumaan ang nalugadan. Ikinahadit man nindangunyan ang pagdakol kan mga magagadan dahil sa kawaranin supply ng kuryente ayon dakulang tabang sa mga pasyente. Inot nang kinondinar kan WHO ang padago sa pag-atake kang Israel Defense Forces sa mga medical facility. Business News. Business News. Inanunsyo mga tugang ka Department of Health na makipaghuron ini sa mga representante kan Pakistan as in India para sa importasyon ng bagas. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na nakipaghuron siya kay Pakistani Ambassador Imtiaz Ahmad Kasi para silyuhan ang sarong kasunduan kung saan ang Pakistan matagamanin sagod sa 1 milyon na metriko tonelada nin bagas taon-taon sa Pilipinas. Ang kaparehong kasunduan piglansarman sa pagi ni Indian Ambassador Sri Hars Kumar Jain. Mientras nasangunyan, ang Vietnam iyo ang nangingenot na taga-suporta nin bagas sa nasyon. Mantang inot nang nagpirma sa sarang Memorandum of Understanding ang Pilipinas para sa 5 taon na trade commitment na pag-supply nin puting bagas sa pribadong sektor sa nagkakantidad nin 1.5 milyon sagko 2 milyon metriko tonelada kada taon ang sarong competitive asin baratong presyo. Headlines kan mga bareta o kaya detalyes kan mga bareta may kinaraman mga tugang sa kung paano mapreventaran ang oral disease susog po sa department o kaya sa WHO. Storya kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ipinahayag ang mga health experts sa kinaban na dapat pangatamanan ang oral health sa gabos ng panahon. Katakot kayo ni nagpaluwas ang World Health Organization in apat na simpleng bagay para mantinidong bright and shining ang oral health sa 2025. Ini kinabibilangan ka mga minasunod. Magsipilyo ng ngipon, oral down, and fluoride toothpaste. Kumaon in balanced diet na baba sa asukar. Dahil magsigarilyo asin bawasan ang pag-inom ng alak. Tinawanin doon ka mga eksperto sa salud ang oral health may dakulang papel para sa overall well-being ng sarong individual pero permis na ining napapasipara at sinatatawan sa nanin atensyon kung may problema na. Health News from Newsbase, Mardila, Daiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, para po sa latest na kamugtakan ng panahon, nasa linya po si Miss Ruth ng Pag-asa. Good morning, Miss Ruth. Go ahead. Yes, good morning po Sir Henry at sa mga tagapagdangog ng DCGB. Ini po ang baretang panahon tango niya na aldaw December 2024. So kasabago pong alas 3 ng aga itong low pressure area na dating si Bagyong Kirubin base sa available data kang Pag-asa ay nasa coastal waters na po ng Mahinog Camiguin. 9.2 degrees north, 124.8 degrees east. Samantalang shear line po ang nakaka-apekto sa eastern section ng Southern Luzon. Kaibanan po dyan ang mga probinsya kang Kabikulan at northeast Luzon naman ang nakaka-apekto sa iba pang bahagi kang Luzon. Interest niya na aldaw ang buong probinsya kang Kabikulan, kaibahan mga probinsya kang Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque, at Boglon. Magiging cloudy kita na may mga scattered rains and thunderstorms dulot po kanyang shear line. Moderato sagkod sa makusog na duros, halis sa norte sirangan ang mairal na may moderato sagkod sa makusog na pagkukulkang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangon niya nasa 24 sagkod 27 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kasubagong alas 6:02 ng aga. Masunod po at siya na alas 5:23 ng hapon. Philippine Standard Time tapos 6:38 na po ng aga. Ni po si Ruth Pakala kang Pag-asa Ligaspi Marhain Aldaw po. Salamat, Miss Ruth, sa report. Yan tabi mga tugang ang detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat po sa newsroom ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran. Siyempre, ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa Luwas. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta.
GB News Express. GB News Express. Si Ron Rosal, si Ron Rosal, si Ron Rosal sa imo ipadagos. Si Ron Rosal, si Ron Rosal, si Ron Rosal, lider ako matalo. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan at servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo korum sa gabos pako politika. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan at servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo korum sa gabos pako politika. Lider ako matalo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagsaparman kita ning katakol na kalamidad asin di pa pang mga pagsubok. Yaon man giraray kita. Nakatindog, nagkakasararo asin nagtatarabangan. Ang pagmalasakit sa kapwa, pagtabang sa mga nangaipo asin pagsurog sa karahayan kang kagapsat. Iyo ini ang tunay na pagselebrar ning Kapaskuhan. Kunyan na maabot na Pasko, mawud ko po na pagkamuot man lugod ang maglaad sa satuyang mga puso. Magpasalamat lugod kita sa gabos na biyaya na nag-abot, asin maaabot pa. Padagos po kitang maging marahin na ehemplo sa satuyang mga pamilya, asin sa komunidad. Ini po si Kap Hisham Ismail, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagbabati ning maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarot, sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso ko. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas
Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmin Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Congressman Jill Bongalon, Congressman ta si Jill Bongalon, mahigos na Congressman Jill Bongalon. Sa pagtabang dakol ng napatunayan, idulukan mga kabataan. Kaya nga ni sa iyang hininguwa, educational scholarship program. Tatabang ta, asin ta, surog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo, na itinao, ikatalaga kong Jill Bongalon, ang samuyang totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon, mahigos na Congressman Jill Bongalon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ni pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod, kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masund na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Whenever I see girls and boys selling lands. Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga pagsubok na iyong naranasan, ang Kapaskuhan ay mayroong mensaheng ibig ipahiwatig magpakailanman. Umasa at manalig lamang na kasama mo ang Panginoong Hesus, anuman ang iyong pagdadaanan. Sa bawat pamilya at sa bawat tahanan, naway pag-ibig ni Hesus at pagmamahal ng bawat isa ang maghatid sa inyo ng tunay na kasiyahan ngayong Pasko. Manahan nawa ang banal na sanggol sa ating mga damdamin at magbunga ng malalim na pananampalataya sa walang hanggang pag-ibig ng ating tagapagligtas. Kasama ang aking minamahal na asawa, City Councilor Emmanuel Kulaway Ribaya, at ang aking buong pamilya. Ito po ang inyong lingkod, Board Member Dr. Eva Josephine Shapno Lopez Ribaya, malugod na bumabati ng masayang Pasko at masaganang bagong taon. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Sarong mensahe para sa mga taga Segunda Distrito Canalbay. Hale kay City Councilor Glenn Casulya, asin kan bilog niyang pamilya. Ang Pasko, iyo ang pagselebrar kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Sa mga panahon na ini, padanayon niyato ang pagkaminurootan, pagkasararo, asin pagpatinaraot-taohan, susog sa kasaguan kan sa tuyang mahal na Diyos. Lugod man magkaigo kita nin maugma, asin pano nin pagkamuot na Pasko. Masagana, asin matuninong na bagong taon para sa gabos. People making lists, buying special gifts. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niyato na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nindang regalo. Tawan niyato Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan Wish Ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries nag-iedad din 5 hasta 8 anyos, residentes kan Legazpi Asinalbay. Saro sa ng aki, kada pamilya ang aakomodaron. Sa mga interesado na mag-sponsor sa wishes kan mga aki, magbisita sa DZGB or mag-text sa mga reporters as in announcers kan DZGB o ipadala sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ngunya na Pasko, share your blessings sa mga aki na nangangaipo. Ang Wish Ko, regalo mo, gigibuhon sa Disyembre 23, 2024, alauna ning hapon sa second floor Activity Center, Annex Building, Pacific Mall, Legazpi. Wish Ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Hali sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Alright, sige. O di, i-klaro ko lang po yan ha, na plugging na yan para sa Wish Ko, regalo mo. Tapos na po, so pag-send boda sa tuya na pag-ikot sa mga barangay,
para po sa mga ano yan, para po sa mga beneficiaries kang wish ko, regalo mo. Ha? Iga po kita more or less mga nasa 400 na mga children, mga kapos na mga aki na sa pagkabuhay na sa tuya tabing tatawanan ken regalo sa kantidad tabi na din masobra sa 500 pesos. Siring man po sa mga sponsors tama na po. Ang sabi yung tama na. Kung sabihin ko po, okay na po. Okay na. Dahil na po. Sa hapon, may nagdigdi sa muya na sponsors, naghanap naman po ako kidagdag na tulong aki. No? Kaya ngunyan po kasuhapon, buda ka, pag-abot may haling katanduanes kang 17. 18, buda ngunyan na kan 19, no? Buda ngunyan aldaw. Nagapadagos na po kami sa pagbakal kan mga gifts. Susog po duman sa wishes kan sa indong mga aki, no? Tabi kaya mga nagpadara po nin surat naghatod ki wish list digdi po sa DCGB. Ngunyan tabing aldaw, ite-text ka mo ni Ate Shara Leron. Ite-text tabi ka mo ni Ate Shara. Leron, tabi, makareceive po ng text message, tabi, iyo po an beneficiary. Buda, mga dyan man po sa barangay, na inikot tabi kan sa muyang mga pag-iriba, confirmed na po ito. Diba kaday na kamo makareceive ki text messages, basta so nakalista tabi dyan sa mga barangay na naikot tabi kan sa muyang mga pag-iriba, confirmed na po ito. Now, anong gigibuhon? Sa maabot tabi na petsa 23 kan Disyembre, maduman po kamo sa Pacific Mall. Kaya nga ni pigpili mi, pig-ikot mi, sa mga hararani sana. Bako po sa mga medyo may distansya na lugar. Ang concern mi, so pagpasiring po kan mga aki dyan sa Pacific Mall. Kaya, kadaklan po sa mga beneficiaries, may taga Albay District, may taga Daraga, buda sudigdi sa Legazpi Port. Ngani na pwede sa nang lakawon o mapamasahi man, saro sa nang sakay, pasiring po sa Pacific Mall Activity Center sa Lunes. Ha? So mga beneficiaries po, pipaarami po sendo, sana mag-arabot ka mo may mga sitwasyon na paminsan day po nagduduman. Pag day po kamo nagduman, after po kan 2023, itatao mi po iyan sa iba. Day man po, day ko kinagdidigdi sa muya kayan na mga aki po, buda iba pa, na pwede may may tao tabi, pwede mong gibuhon tabi yan, tabi next week, sa loob mismo katabi kan si manang yan, maski po yao na mismo subaldaw kang Pasko. Iyo po ulitong ko ha, suday po makaduman tabi sa Pacific Mall. Unless na may namatean, naghelang, sana daiman, daiman lugod, o may talagang magabat na rason, pwede po yan makon. Pero pag day ka po nakaduman, iyan po, pag 24, didesisyonan may tabi yan na itatao po sa iba. Pwede kami na mag-ikot giraray sa mga barangay, bit-bit na yan ang mga regalong iyan, itatao mi na po sa iba. Iyo po. Now, ulitong ko, sa Lunes tabi, Disyembre 23, maghirilingan po kita duman sa Pacific Mall alauna po nin hapon. Alauna po nin hapon. Ang venue iyan baga na paglaog mo sa Gaisano, sa compound, iyan baga na atop-atop dyan, may atop-atop baga dyan, may bako atop-atop, na paglaog baga, may atop. Sa right side ka iyan, may building dyan. Iyan po sa Pacific Mall Annex, Igwatabi dyan ki building, duman po sa taas, masakat ka mo duman. Haputon lang po sa gwardiya, siguro mabugta kami duman ki direksyon, tabi, para mahiling tulo. Haputon sa gwardiya, konsen tabi so DCGB, wish ko, regalo mo activity. Alauna po nin hapon, kita maghirilingan, duman mga tugang sa Pacific Mall. So aki na beneficiary, bako lang po regalo ang marireceive. May pagkaon po. Igwa kita kispag. Kaya pig-workout mingon niya na baka makatao tabi kami ki chicken spaghetti. Yan.
may kauron kami na saro tabi na tindahan o midbid na ano yan na tindahan in fast food tabi. May kauron kami kaya mapa-finalize mingo niya na aldaw tabaka po kayahon pa mga tugang kang pundo na sa moyang pinag-iiling digdi maka tao po kita ki chicken spaghetti. Kung bako spaghetti sana. Pero sa iling ko giri kaya mga tugang may drinks na, may spaghetti na, may mascot pa. Yan ha para po mag-enjoy mga tugang sa tuya tabi na mga kakian. Ulitong ko ha, mga dyan po sa barangay na naikot, linista, nagpatabang kami sa BHW, nagpatabang kami sa kagawad sa barangay, nagpatabang kami sa mga kapitan, nag-irikot sa mga pag-iribami, tabi, iyo na po ito, automatic ito. Ha? Ngunyan, so nagdigdi po sa DCGB na may mga listahan, maghalat po kamo kan text message tabi ni Shara Liron. Ate Shara, bata gari, 120 gayon ito. 120 Ronald, sa kada piso Ronald, 120 pesos ni Shara. Iya pa na, karaman sana. Ito text tabi kamo, na kamo tabi qualified sa sinabi ng wish ko, regalo mo. Ha? Qualified sa wish ko, regalo mo. Iyo po, yan tabi ang gigibuhon ta, ngunyan tabi nga daw. Kung di ka mo nakareceive ki text, di po magluman, tabaka, di ko aram ko anong basyan, pagkatapos na riparohon tabi ka mo, kan sa tuya na mga nagriparo kan mga listang yan. Iyo po, yan tabi, ha? Tangon yan, nagsaod, bilib ako digdi sa mga kanmi, sa mga parabakal mi, si Ate Mariel, si Ate Shara, Leron, si Mariel Barbacena Nunez, Ate Shara Leron, Ate Jasmine Baluloy, sina pong tuluan nagturuwang para magkaigwa ki Mark. Jasmine, ay yaw na si Jasmine. Yaw na si Jasmine tabi. Yaw na. Madali lang nga tabi na, tamay hapot akong madali sana. Hilong ko na ako naubos sa barangay Kasuhapon. So, may 8 pang barangay Kasuhapon na pigbabakal sa mga wishes. Alam tada ko naubos ninda. Naubos nindo kasapon ni sa barangay na 8 barangays kasapon. Naubos, nakabakal na kamo gabos. Mag-gift wrap na lang yan. Okay, sige. Thank you. Ano ko nagtapos ka sa bangi? Makakonsensyaw na di. Gari papakaunong kang matod-taw. Ayo. Kay Rakman ni Jasmine. 11. Oy, ano nga na sa first name ni mama mo? Ma'am Shirley, pasensya na tabi, ito si Jasmine, naguli ka sa Banggi pala, 11 na, nakaabot kayo sa Santo Domingo, alas 12 na. Di ko aram kung si Saya nagatod sa imo. May nagatod pa. Okay. Iyo po, o di, Ma'am Shirley, Baluloy, pasensya na tabi ata si Jasmine, medyo namatangang ka sa Banggi pala, actually may mga pero so mga taga SL kay puhan mo yung Jasmine so nagdigdi ngunit so mga taga SL tabi na scholars kan DCGB pwede na po kamo magdigdi niya na aga takasapon may nagdigdi po na matuwang sa gift wrap day min nang una pinakwanta day pamangki papatuson tanapatos na gift wrap na ngunyan po na morning gift wrapping na po an activity then takaso aga kaya may recollection kami. After kang recollection, diretso po kami garo simple gathering tabi so this is PBN employee. Kaya po ngunyan aldaw dapat gift wrap na gabos ang mga kwan. Salamat sa mga scholars may sa SL ha na madirig di tabi para sa pagtuwang sa pag-gift wrap kang mga wishes kan mga aki. Okay? Acknowledge ko lang tabi at alas 7 na. Sa tuya tabi ng mga sponsors tabi si Ma'am Chona Nocedo, nagdigdi ka sa hapon, sabi ko, iyon na lang si Ma'am Chona so last na donors ta. Naghanap pa naman ako kitulong aki ka sa hapon. Tenext ko na si Shara habang nasa sa LCC ka mo ka sa hapon LCC, habang nasa LCC. Nag-LCC ka mo ka sa hapon habang nasa LCC. Nganya ko, dagdagan mo ini kitulong aki dyan sa uning mga listang ito. May lista kami. Kaya nagkuakit tulong aki. Salamat tabi kay Ma'am Chona Nocedo kan por Sentro Kamalig. Barangay Barangay 6 Sentro Kamalig Albay. Good for 3 children. Salamat tabi Ma'am Chona. Si Rondon Ricaport, good for 6 children. Ang Liabres Canteen, good for 2 children.
So Charles Balon palan sa pagnito kayong Henry Baritoa. Salamat tabi Charles Balons kay kayo. Ma-provide sinda ki balons sa kada aki tabi. Ha? Kada aki. Ha? Then salamaton tabi Charles Balon siyang puan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Kay kayong Henry Baritoa. Tapos si Aliyah Kate for children, James and Richie Yanson Pointer, 100 children. Salamaton tabi busing. Asin ma'am and sir. Mario Castelo, Kantaisan, 2 aki. Kuya Alan Imperial, 4 na aki. Dr. Raul Bendian, 4 children. Kay Teacher Ophel sa Sunshine International School, 40 children. Jonathan, 3 aki tabi. Thank you amigo. Ed Avila, namin na birthday pa sa nakansarong aldaw. Anom na aki. JB, Legazpi Medical Clinic, 10 aki. Salamat po Mading Fe and Dr. Joel Binalingbing. Mabuhay ka mo dyan sa JB Legazpi Medical Clinic. May si ate tabi na taga dyan sa, basta si ate, 14 children. Abo magpamibigyan ni ate. Badulan ta ka ngayon oy. Ate, 10 aki. Tapos si Miss Colleen Araw, dati kong estudyante, 2 aki. Thank you Miss Colleen. Anonymous po na tig 100 peso, 1,000 pesos, kaya bali 2. And then, tulo palan ini, asar upang 2,000 pesos, nabo magpamidbid. Pading Boy Madilar, salamat padi, tabi, 2 aki. Sa tula-tula, may nabo magpamidbid na 2 aki, nag-sponsor ki 2 aki. Si Mark Jerome Bongalon, thank you amigo. Sarong aki, din nakakalingaw ini si Mark, kada Disyembre. Si former Director Susan Bornas, kan Parole and Provision, 4 aki. Thank you po madam. Madam Belinda Win ng CMD, 10 aki. Nonito Gaviria, 4 na aki. Tapos sa mga NUP personnel mga non-uniform personnel, and then sa mga kwantabi diyan sa Campus Simeon Ola, nag-sponsor tabi kita sindaki 100 na aki. Thank you tabi ma'am and sirs diyan po sa Campus Simeon Ola. Salamat po sa PNP Region 5, mga NUP ang kadaklan kayan. Miss Kayen Llobrera, 2 aki. Kapitan Glenn Naparam, 10 aki. Thank you Kap Glenn sa Palanog. Amigong Raul Calio kan PYC Enterprises, anom na aki. Thank you amigo. Si Kuya Nong Smith Shop, si Kuya Nongs kang Nong Smith Shop, yan. Kuya Nong, salamaton. 50 aki tabi. Regards kay Tia Nena. Kumusta ka na amigo? Kumusta ang mga ham mo dyan sa Nong Smith Shop? Mabuhay ka. Si Captain Joey Maristela, 1,000 pesos, 2 aki. Pinadara na po sa GCash. Judge Norlin Nunez, thank you amigo. 10 aki. Miss Laila, 2 aki. Rabax kay Ma'am Tet na Hakub, 10 po. Engineer Mer, 18 aki. Thank you amigo. Ate Meli, 4. Kay Yan and Riolo family, 5 aki. Thank you tabi amigong Glenn. Garlands Etery, 3 aki. Thank you padi na Benny. So pinick up mo dyan sa Aquaweld para sa 2 aki. Kay Engineer Ed Luna and Dr. Alan Lucanyas tabi, anom na aki. Thank you mga amigo. Dr. Eve Grulio, 4 na aki tabi. San Francisco Ginubatan, 2 aki. Buda dyan po sa clinic, Daddy's Angel Medical and Diabetes Clinic. Salamaton tabi, good for 10 children. Ayan tabi ang list downtown. Ngunyan, ulitin ko lang po sa mga beneficiaries ta ha. So ite-text po, maghirilingan kita sa Lunes tabi ala 1 po ang hapon. Diyan po sa 2nd floor kang Pacific Mall Activity Center. Salamat kan sa inyo pangantabay Ala 1 po ang hapon. So diyan sa barangay na inikot kan mga pag-iriba, nagpatabang kami sa Kagawad, Barangay Health Workers Kapitan. Sure na po ito. Maduman po kamo sa Pacific Mall. Ala 1 po ang hapon sa Lunes. So nagdigdiman po sa DCGB. Maghalat po kamo kan text ni Shara. Nakamupuman maduman sa Pacific Mall sa Lunes. Ala 1 po rin hapon para po sa tuyang gift giving. Day po ini magigibok ang DCGB kung bako por dahil sa endong mga sponsors. Salamat po sa Endo Gabos. Saludo po sa Endo si Henry M. Merry Christmas po.
Si Vice Mayor Gemma Ann Onghoko nasa buot niya ang pagpaabot nin maugmang Pasko asin asinsadong bagong taon sa gabos. Sigun sa iya, importanteng marhay sa tahaw kan kaurugmahan sa Kapaskuhan dai makalingaw na magpasalamat sa mahal na Diyos. Aram niyang padagos ang mga inaaragihan na mga pagbalo kan panahon, siring kan bagyo, alagad sa hera kan mahal na Diyos, gabos man nalampasan. Huli ka ini, ang Vice Alcalde kan Ginubatan, kasarabay ang sa iyang pag-iriba sa sangguniang bayan asin mga namamanwaan, pinapaabot